Mae'r rhibanau yn cael ei dangos sy'n golygu bod na benderfyniad ynglŷn â pwy fydd yn dod i'r brig yn y gystadleuaeth gynta ni wedi bod yn rhoi sylw iddi y bore yma gyda'r adran dy, yr Ebolion Blwydd. Ie, yn wir. Yn fuddugol eiddo Rod Lewis o Lyndysil. Sianwood Altois, cael ei ddangos gan Dorian Lloyd. Yn fab i Llanarth Princess Prince of Wales hyd yn oed a'r fam wedyn Sydenham Oxlip. Os wy'n cofio, David, nes ti bigo'r un yma allan yn do ar y dechrau? Do, siŵr, un o'r ffefrynnau'r gyfer y dosbarth yma yn ffitio'r bel i Julie heb os. I'r dim, ie. Wedi ennill yn Llanber yn gynharach eleni, yn gystal â Aberystwyth hefyd. Dwi'n meddwl bod wedi cael ei giro ryw lawer eleni. Beth? Felly dyma pen llanw i'r ceffyl yma heddi nawr yw mynd ar Bobr Goch yn y sioe frenhinol. Yn ail wedyn Gareth Andrew ar Trallwng gyda maes brythdir DJ. Ac yn drydydd, Bakersfield True Reflection. Mi ddoi Mrs Debbie Baker. Mae'r Ebol Blwydd yma dwi'n licio'n fawr iawn. I ni'n gweld bod y coch wedi cael ei roi yn barod y bore yma yn y gystadleuaeth gynta i'r Cobiau Cymreig a'r Ebolion Blwydd O'd. Yn fuddugol, Sianwood Altois yn eiddo i Mr Dorian Lloyd. Wrth gwrs, Dorian sy'n dangos yr Ebol yma, ond Rod Lewis sydd yn berchen yna. Wedi fagu yn Llanymddyfri gan teulu James. Wedi cael ei brynu cwpl ddwrnodau o, dwi'n meddwl, gan Rod Lewis o Lyndysil. Rod Lewis yn dod o deulu Gomer, Gwas Gomer wrth gwrs, ac wedi cael crynlwyddiant yma gorffennol gyda'r adran yna yn ogystal, a dyma'r unig effil sydd gyda fe yma heddi.
Mae'r wen yn dweud cyfrolau. Dyma ni y wobr gynta sydd wedi cael ei rhoi ar fore di Mawrth yma yn y sioe yn y prif gylch, yn yr rhan gogleddon, yr adran, y Cobiau Cymreig a'r ebolion blwydd o'd. A'r wobr gynta yn cael ei roi i Sian Wood Altier, yn eiddo i Mr Dorian Lloyd.